Nɛrɛ malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuɛr TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ jɔw mi dee kɔn a liŋ, jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ luäk mi ca thop. Jɛ nan ban ruac thi̱n, kä jɛn lɛr ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn ɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 26, ɛn jɛn cäŋ dan ban lɛr ɛmɛ ban jɛ liŋ kɛ jɛ. Ban tin diaal kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ban kɛ ŋa̱c ɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛ. Luäk tuɔɔk ni kiɛ kɛ ŋa̱a̱n ɛn thop luäk ɔ rɛy ro̱l Nuɛri, banɛ kɛ liŋ kä jɛn jɔw ɛmɛ. Dee ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ duŋ mi nyuak jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, dee rɛ gɔaa ko̱dɛ kɛn mal jek gɔaa yɛ. Banɛ wee kä jɛn lɛr ɛmɛ, mi go̱o̱r kɔn li̱eŋdɛ mɛ kiɛ mi ci kɔn an rial kɛn wee banɛ jɛ liŋ ɛn walɛ. Ɛnɔnɔ. Cɛ dee mɛn ci kɔn ŋa̱c ni wen ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 26 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Kɛ jɔw mi ca lat ɣöö pan kɛ cäŋ 25 ca luäk ɛmɔ ca jɛ thöp. Ɛnɔnɔ, ca cuali bɛɛl many tamni ti cop kɛ 50 mi nɛn yɛn kɛ mi gua̱a̱th ɛmɔ. Cuali bɛɛl ti 50 ca kɛ rialikä kɛn cuali bɛɛl ɛ tɔ̱, ca kɔ luäk nɛ kɔn diaal tin kɔn tin cuc. Ɛnɔ. Kä cuali tɔ̱tɔ̱ wa ka̱n kɛ kɛ, kä Nuäär in kɔn tin te kä Matar, kä Wanthua̱a̱, ɛnɔ. Kɛ ɣöö ba nɛy tin kɔn tin ci da̱k kä Nathir kɛnɛ Ulaŋ tin ci cop kä Matar ba kɛ luäk kɛ bɛl tɔ̱tɔ̱ni. Ɛnɔ. Ca jɔw ɛmɛ ca jɛ rialikä ɛn ɣöö ci Nuääri ti la ji̱ Matar ci ɣöö rialikä kɛ ɣöö bi kɛn Nuääri in kɔn in cuc bi kɛn kɛ luäk kɛ bɛl. Kɛn bɛl ca kɛ rialikä kɛ Nuba mi ca nööŋ kɛ. Muktäb in cɔal kɛ Gaat Duany, ala Duany community. Ci Duany community cɛ rɔ rialikä ɛn ɣöö cikɛ Nuääri bi nhɔk ɛn ɣöö bikɛ cuc kɛ buɔth, ŋuɛ̈n ɣöö bikɛ tetdiɛn lath gua̱a̱th kɛl, ala Duany community, kä bi kɛn nɛy tin kɔn in cuc tin bëë rɛy ko̱o̱r kä Nathir bi kɛn kɛ moc kɛ bɛl. Ca bɛl ɛ tɔ̱ ca kɛ thop ɛ kɛn, ɛn muktäb ɛmɔ, muktäb ɛ cɔal kɛ Mat Ji̱kɛny, Kɛnyɛ Ca̱ŋ, kä Eastern Ji̱kɛny community, kɛ muktäb in cɔal kɛ Mat Nuääri, kɛ Ciaŋ Piɛth, ala Nuer Development Association, tin te kä Ethiopia, ca tetkiɛn ca kä mat kɛɛl, kä ɣöö bi kɛn ti̱ti̱ bi kɛn kɛ rialikä. Ɛnɔ. Ala cuali bɛɛl kɛ 50, cuali nuɔpni kɛ 9, ɛnɔ. Kɛn muktäbni da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cikɛ yio̱w ka̱m raar kɛ ɣöö ba nɛy tin cuc kä Matar, ɛnɔ, tin bëë rɛy wec kä Nathir kɛnɛ Ulaŋ ba kɛ moc kɛ kuän. Cikɛ bɛl i̱ kɛn yio̱w rialikä kɛ nuɔpni, ci kɛn kɛ kɔk, kɛn tämɛ ci kɛn kɛ naŋ kä Matar, kä ci kɛn kɛ da̱a̱k ni pan, nɔ. Mɛn te thi̱n ɣöö cäŋ kui̱ kɛ bä, ŋot ɛ bä, ti kɛn kɛ luɔt. Nɔ. Duundɛ cual 50, kɛ nuɔpni cual da̱ŋ 9, cikɛ kui̱ kɛ ti ŋuan. So dee kɔn lar ɣöö ɛ Kuoth rep tetdiɛn kɛ Kuoth puɔthkɛ. Ɛnɔ. Ɛn Matar rɛy dhuaar kä Wanthua̱a̱ rɛy wec kä Gambela kä Ethiopia, ɛ jɛn gua̱a̱th mi ci mɛn kɛnɛ gaat kɛ dɔŋ put thi̱n, tin ca rɔ bar kɛ ko̱r kä Nathir kɛnɛ Ulaŋ, ɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n tekɛ thi̱n ɛ tämɛ. Ci Nuäär diaal ci lɔcdiɛn ɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci muktäb da̱ŋ diɔ̱k tin cia liŋ, cikɛ cärkiɛn kɛn lath gua̱a̱th kɛl, cikɛ tetdiɛn kɛn mat kä ci kɛn muc mɔ ci kɛn lɛni thop. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r di nyuak yɛ kɛɛl, kɛ ɣöö ca nɛy kɔn tin kɔn ti la Nuäär tin jiɛɛr rɛy wec kä Nathir, ca kɛ luäk, kɛ bɛl kɛnɛ nup, cäŋ ni mɛn kui̱ ɛ bä, ŋot ɛ bä ro̱ŋ ɛ kɛ. Cikɛ lat mi gɔaa ci kɛn lat ɛn Duany community, ɛn te rɛy wec in wi̱nɛ mi, kɛ Eastern Ji̱kɛny community, kɛ la Mat Ji̱kɛny, kɛ ɛn Ca̱ŋ, kɛ muktäb in cɔal kɛ Mat Nuäärä, kɛ Ciaŋ Piɛth ala Nuer Development Association, tin te kä Ethiopia, kɛ mat tetdiɛn ɛn ci kɛn ɛ thop kɛ ɣöö ba Nuäär ba kɛ luäk, ɛn ɛ te lɔaac wee kä Kuoth Nhial rep tetdiɛn kɛ ɣöö bi kɛn luäk bi kɛn a thop ni ciaŋ. Jɛn jɔwdan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, bia tekɛ mal.